valmis , valmis , tähelepanu , start . suur-suur aplaus nendele meestele , need on need , kelle pärast me seda võistlust korraldame ja teeme . siin nad on , prood , esimesed kolm . see aeg on 4:21 ja see mees on Mikk Tuisk . näete seda lauda siin , keegi sellega läheb täna koju . Mikk Tuisk . enne kui sa lähed koju , mine läbi Ergioskist ja osta see Bingoloto või Vikingloto pilet igaks juhuks . täname teid . Kogu laulatud supiklubi tänab teid . aplaus teile . ja näeme järgmine aasta .